Ahí va. Anaia ja kriston puztuka zekak. Zat, Eta iruditzen portuguesez, eta izuztan ondo izaite portugues, eta anaia jota geriko txikiko heldu intzio beriko. tu falas muito bem português, o meu amigo. Tani, yeah! Amazing. Haude, gure gelan. Piston gela puta. Ahí. Kriston gela. Cama 1, 2, 3, 4. Eta giztik, no me lo I know I've given up 100 times before, but I know a miracle is not something to ignore. You take me for a fool, you take me for a fool. I never knew any better till I knew you. I never knew any better till I knew you. I know when it rains or it pours. I know I was born to be yours. I never knew any better till I knew you. I never knew any better till I knew you. I know when it rains or it pours. I know I was born to be yours. Oñaki, portuguesez. Ikainek, olin pare bat bota izkiek, baina ondo. Eta behitu nun gaude. Ikainek, zera, estadistika más o menos lebronena. 35 triple bota eta 3 bola usartu. Are you the only one lost in the millions? Or are you my grain of sand that's floating? Aí, que vamos fazer agora? Você sabe? Estamos facendo la custa abaixo, caminhando, Caminhando, a pé. a pé. Estamos... Obrigado. Obrigado. De nada. De nada. Estamos obrigados a caminhar. E a ir a pé. Estamos hasta los... Txarek, izan tanketa eaten, zerrezana, hile bat batuta, baina eaten guztoa. Eta egitea esan barkatu, ez zintzurra bat horra nuen. Eta egitea esan da, adazan delo gitxukunen, ez? Bulta bat bat kamara ekaen, eta ikusiko dugu, ez? Ia zora garria, pariko gara. Kriston biztarekin itxaso aldera eta hor ikusten dugu Alfama alde guztia, aldezar guztia gure oinetara eta giriak ere soberan, handiena hemen, parean, dudan hau. Betikoa, maite giri handina betini, betini. Desde luego, parece mentira, viejo, que tengas tantos años. Kailua eta sardinak. Ez, baina noendik nola ibiltzia, bi batzutan harik, penaz. Nola gora gini? Joder, ibiltzen zen bezala. Izan dut hor momentu bat, nahiko... Negatua. Baina gero nola zerbeza... Sardina. Ordu laurdena hola nahikoa izaten Sardina. Eta nengoakin, bueno... Bi sardina. Topatu ziren. Topatu ziren, iskin batean. Kiston iskina, guau. Leno abioten ibilia izan joku hori. Dekik esplikatu zitzean, eta bainela hilea eta izan baina amonan etxean, eta ginean lau lehenguzu, eta beste irura joku eta jolazten da niez. Eta nik instalatu, eta behaien kontra, bibin kontra egiteko hasi.
Eta, ibasandeko bizian, zikatu antxo.